Ame geɖewo buna be Nogokpoa menye agbozume du wònye o. Ame aɖewo bunɛ nenema gake menye nenema o. Le Nogokpo ƒe history me alo Some ƒe history me, Nogo gbozumee eye míetso keta kple etrɔma wògbe trɔma kɔ yi ke nye tɔgbui Sabatɔ. Míekɔ wɔna ʋɛ, mía Somo míekɔ wɔna ʋɛ eye míetso keta eva tso Some gbozume yi ke nye edugã ne mía Somewo. Fi ma koe míaƒe trɔma nɔ. Woyɔa gbozume ƒe toa be Sukladzi. Ke ne zɔ ɖo ta, etrɔ ŋutɔ va bia be yeaɖiɖi ava no teƒee wole fia. Ewɔe be ye ŋutɔ bia be ne woɖo gbea, fi yi ke wokpɔ aɖiɖotsi woame adre le kɔ, fi ma ye nɔ ge ye le. Ye na be wòva le afia. Ta ewɔe be ɣesiaɣi hã ne wo ŋu dɔ wɔma, eva aƒe xoxoa me le agbozua me le sokla dzi. Tɔgbui Saba agbozume sokla dzi tɔwoe. Wònɔ afi ma ye wòtsɔa ye wòva lé nogokponyigba ye wòtu nogokponyigba wo kple nɔvia Mina wòle adzeshi ye wotu nogokpoa. Le nogokpoa ye ame ɖewo va tse wo gbɔa, wogblɔna na wo be wodze nogokpoa dze nogokpoa kple etrɔ yi ke woyɔna be zakadza. Wòɖo teƒe nɛ tso enɔvia le adzeshi da ɖe eŋu. Etrɔe le mía si le nogokpo woyɔna be zakadza. Enye trɔ vavã ɖe, nye nyateƒe ƒe trɔ. Enye enye dzɔdzɔenyenye ƒe trɔ ye wònye ne mí. Kpɔtɔ gbesa va do aʋawɔlae, kalẽwɔla wònye. Ewɔna kalẽ ale gbegbe. Kalẽwɔla wònye. Ale be ne woyɔe ne va wɔ aʋa, wòyina gbedzi wɔna aʋa, egbɔna. Ale be enɔvia le adzesie nɔna vedoa gbɔ nɔ egbedodoɖawo mu nɛ, gbedodoɖawo mu nɛ ʋuu. Adzesi kple via ame aɖe dzi so so madze woawoe nɔna megbe dome nɔ gbe dom ʋuu woyina gbɔna woyina gbɔna hafi wogbɔna va. Ale be wòle nenema enu gbogboa ne ame aɖe va wonɔ yɔyɔ be ne ame aɖe va tse wo gbɔ ne amedzroa wo míabe du ya ɖɔɖo sẽŋu eye neva ɖe mía gbɔ nɔ ge kpoa ne mete mía gbɔ nɔ ge kpoa ke nàtrɔ nàdzo. Ale be ne nàno gbogbo doa mea, ne manya ne nànɔ eno gbogbo doa me ko atso susu baɖa anya nu gbegblẽ wɔla etrɔa ne le tɔgbi saba si wòkɔ ne nɔvia le adze si wònɔ gbedodoa mea, etrɔ melɔ̃na nu gbegblẽ o. Etrɔ melɔ̃na o. Nogokpɔa menye du baɖa amewudu wònye abe aleke journalist aɖewo kple media men aɖewo wo ewo nɔ vlo dome Nogokpo ƒe ŋkɔ nɔ. Nogokpoa míaƒe trɔ Zakadza etrɔ wònye yi ke ya agɔe nadze fia yi ke etrɔ ma mewɔe ɖe ɖoɖo ŋu o ko wɔ ɖe fu na wɔ. Agɔ ma nye ŋutɔŋutɔe le afi hã ne medzea the same thing mele bias o. Menye dzo nye ame aɖeke ɖu o go. Ye ne ame aɖe va de wò nogokpo Zakadza me fia hã, justice wòwɔna. Ne tsɔ egbɔna eŋui, egbɔna le gbɔgbɔ me kɔ, spiritually egbɔna xla ƒo ge o. Akpɔ ɖa be nuya ta wokɔ wò kɔ vɛ ɖe, is it true? Nyateƒe wònyea? Ne menye nyateƒe o kɔ, etrɔ nuwo ƒo. Agbugbɔ ve amea eva ko nya kɔ vɛ nɛ be o mewɔe nyi o ɖe. Ŋutsue alo nyɔnue medze agɔ o ɖe. Mawu be moga wò mi o, da alakpa ɖe ame si o, ke wò hã ɖo sue ɖe kpɔ. Ya menye dzokɔ nye nu ɖu o kɔ, wòtso direct kɔ ava atake o. Etrɔ nye nyateƒe dzi wòzɔna ɖo. Edze be wòkpɔ be numa ewɔe, mewuna ame maɖifɔ o. Fiafi menɔna dua me o. Ne eva dua me no gbogbo dome ne be yeanye fiafitɔ, evedua etrɔ ma ɖe ge ɖa. Vedu ya be no gbogbo zakadza eɖe ge ɖa. Ye nenye nugbegblẽ la, nenye dzoroametɔ, eɖe ge ɖa. Ale be Tɔgbui Saba yeƒe trɔma ye wònye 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 wòkpe ye wòva ɖo teƒe ne nogo kpɔa ye na ame aɖewo va kɔ. Egblɔna be emia gbɔ nɔ ga anyinɔ ga nɔ anyi kpoo ye nya ŋkɔ wotsɔ le dua be nogo kpo nogo kpo ɖo. Vɔ wogagbɔna be etsa woyɔna dua be edalakpa naku ne edalakpa ekuku ge. Enye dua ƒe ŋkɔ tsã. Ee, ne edalakpa kuku ge ne eva dua me natu nyateƒe. Enyateƒe to le nya edua. Edo ebe dalakpa naku. Evɔ ne nye le dua me wogblɔ be mesi oa ne nalakpa dam nu yi ke menye nu nawɔ ne wɔ ŋu nu yi ke menye be nu ame nawɔ ne wɔ ma nakpɔ be vodua eɖe ge ɖe dua me. Akpe. Tɔgbi mabia ke edo ŋgɔ gblɔ be Tɔgbi Saba va eva kple etrɔ yi ke eŋkɔ nye Zakadza. Zakadza ɖe Tɔgbi Saba ŋutɔ ƒe koe gale ŋu hafi ganye dzofia alo nɔnɔme bubu aɖe. Ao, ya etso nɔvia le adesi da ɖe ŋu. Ye nye mina wɔ, ye nɔ aɖa ƒom. Enɔ dadavia fofoavia ye wòkɔ da ɖe ŋu kple nyuiaviawo. Seme ɖa. Akpe tɔgbi menye menye ŋutia nenem ƒe etrɔ ya eme kɔ be ale ŋutɔ nègblɔe medina enu fitifiti o. Nenema etrɔ medina nu gbegblẽ o. Nu fitifiti naxɔ ganɔviwo si agbe fa xexe anɔ anyigba menye tɔ natsi kpɔ dzeme alo nanɔ fifi nanɔ nu gbegblẽ ŋu alo ala mawu fanatse anu ŋgba to vo wɔm yi ke ma agbetɔ meɖo la wɔ ne wɔ ma ya eɖe ge ɖa menye ɖe wokɔ gada asi ɖe gbɔ fi o abe melɔ̃na nu gbegblẽ o ye na be gbegbegbe hã yi be kɔnua eli wonɔ wɔm ne ɣesia ɣi eye le nenema hã nenye be etrɔ ma enye trɔ ɖe ne ŋu nyui dzi ma ne ve gbɔ saba be trɔ kɔ ne nɔvia le desia ne ŋu nyui dzi ma ne ve gbɔ eva bia asi ɖe ge me no ne da asi me no ne dɔ ne le dɔ ŋu dɔ ŋu ne dɔ dzi me kpɔ ma na si sam ne le hã ena ne ge na tsa asi ayi ŋgɔ. Akpe tɔgbi nenye be nèle ŋku ɖe afi yi ke tɔgbi Saba nɔ la, mawuvi aɖewo le eƒe ŋkume yi ke nye enukpakpawo. Amewo nɔ anyi ɖe eƒe ŋgɔgbe ke mawuvi xoxo li ate akpo nene ƒe enumeme yi ŋuti na mia. Numawoa elia amegã xoxowo be dzɔdzɔ abe ale amegã xoxo nɔ anyi sa nɔ gbeme va yie. Atsɔ yi ke woɖona nɔnɔme yi ke wonɔna aɖe dzidzɔkpɔkpɔ me le nuwo katã me wobe dize ŋu nyo ɖe ale blema nuwo na mía ɖeviwo míanɔ kpɔkpɔm gba anya be ale amegãxowo tsɔ nɔ gbee enye numawo le afi ma. Enye ŋkuɖodzi ŋu aɖe na amewo mo dzi ma yi wɔ ɖeviwo dzi mi le gbɔ hã na va nya be yewo mama yewo tɔgbuiwo alo wonɔ gbee wɔna sɔ agbenɔnɔ ɖe ŋu. Akpe.